No ta prome bia ku nan mester partisipá òf ku nan por partisipá. Nan no mester, pero nan por partisipá. Dus mi ta komprondé nan doló. Pero eigenlijk mi apelashon lo ta, oké, ban huntu, bin huntu, laga nos traha huntu, anto usa e oportunidat tambe pa kolaborá, pa join forsa ku otro tambe, pa awor ki bai bin serio ku un asosiashon di asosiashon di media, ku un asosiashon di periodista pa nos konhuntamente yega na un mehorashon. Salario bon pa periodista, pan riba mesa pa hende ku ta traha den media pa bo por asigurá nan independiensa independensia por ehèmpel, i doñonan di media ku tambe sa ku hey awor aki mi por run mi company tambe den un forma profesional y independiente sin mi mester tene cuenta cu locual un compania cu ta cu ta paga propaganda ta pensa of cu locual un politico ta pensa. Esey mester ta un meta, anto mi ta kere cu nos tur tin un meta comun eynanan. Pueblo tin e derecho riba noticia independiente y confiabel y berdadero, periodista tin derecho riba un posishon editorial independiente, anto doño di kompania tin derecho tambe pa sa ku nan ku a invertí den nos media na Boneiru pa dékadas tin un futuro den media tambe. E pregunta klave ta keda pa mi si bo haria boso ta sibi ta kere te doloi kabes. Ta bai bini un publico omroep aki na Boneiru, si of no? Mi no ta kere ku den sentido ku NPO, dus e e planta publico hulandes, NPO, di Hulanda Europeo, nan no ta bai bini akinan. Na, mi no ta kere ku esei ta sabiduria tampoko, lokual nos mester akinan si ta invershon, nos mester di invershon, stimulashon den kalidat di nos periodismo. Mi ta kere ku tambe e doñonan di e planta ku awor aki Ya, a lanta e stof ban bisa nan mester ta di akuerdo ku esei, mi ta kere no tin diskushon riba esei. Dus invershon públiko mester tei, mester tin, mester bini. Un planta públiko ku ta bin establesé na Boneiru, Statia i Seba i ku despues ban bisa ta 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 duna asina hopi konkurensia na e media eksistente ku nan no por sobrebibí. Mi ta kere eigenlijk esei ta un gasta di di energia, gasta di experiencia inutil.